Hai, salam rail fans. Kita mulai review kereta yuk. Selanjutnya kereta kedua ini sangat detail. Beberapa part detailnya nggak sengaja copot. Beberapa part detailnya nggak sengaja copot. Kereta ini menggunakan double dinamo. Bogi kereta ini sudah fleksibel. Bogi akan mengikuti rel ketika berbelok. Lanjut, kita nyalain ya. Keren ya, ada lampunya nyala.